Makabambe akumaoneka ngati mwina amamenya. Nthawi ina yake ankaonekera. Amamenya beyosemberera. Amamenya yosemberera. Yonso yomuona kuti Nthawi inaka Mutharika atayankhula nkanati tikamafuna kusankha candidate tisankhe munthu wanzeru. Yes. Anthu ankakangana kodi kodi opanda nzeru ndani? So pali camp iyi imene kunena kuti ngati Mutharika akuima, wina so asadani? Asaime. Asaime. So camp ya Nankhumwa, I'm using the word camp mochenjera. Camp ya Nankhumwa. Ah, Kapena muzati ku camp komwe kuli aNankhumwa. Kamene kuli a secretary general. General, right? Yes. Kumene kuja, timu yakumene kuja yumakhala ngati nayonso ili ndi candidate wawo, amakhangala akhulupirira aNankhumwa kuti awa ndi amene atha kuti tanife kutiyimirira. Chabwino. So amene aja akumaona kuti oho, chimene afuna apange mbale wa Mutharikayi, afuna atipondereze ifeyo, tisatani? Tisaime. Candidate wathu. So ifeso sititani? Sitilola. Sitilola. So abwana, these two warning sides, if they don't reach compromise, call me a prophet of doom or whatever, these conflicts zipita mpaka 2025 and they'll give a room to MCP if they don't come together nkonena kuti akuluakulu, tiyeni timvane chimodzi. If they don't come together, one, two, DPP ndi mmene ili, they don't need to lose another group ngati mmene adachitira aChilima timu yawo. You remember Mutharika ku fundraising dinner adadandaula 20%. Kuti anatenga Chilima atachoka. Akanakhaula machisada choka, ife takatani? Tikanayiphula. Tikanawina. So aMutharika ndi timu yawo mbali nayo, they should strive kunena kuti akuluakulu, tiye tisolveni mavuto athu, komano tisanamepo pano, aNankhumwa ali timu yawo pa ground. And asalola anthu amene aja kuti achoke because they can't agree, but they can agree. Now Yeah, go ahead. tikamayankhula chonchi, achunga awa ndi anthu andale, sizongonena kuti akuluakulu tikambirane. Anthu andale, chifi, amakhala ndi zima ego zawo zina zake zovuta kwambiri. Amene angathese nkhani imene ndi ndani? Chifukwa tayankhulatu kwambiri. And mmene timadandaulira panopa, akanakhala kuti anthu angakumva, chifukwa chokuti look, akuluakulu eti, in a situation where the government is all over the place and then you have an opposition that is clueless, ndiye anthu apita kuti? Ayi, mwina asanalowepo apa, ndimafuna ndinene kuti amati muvi woyang'anira eti. When you look at it, inalipo nthawi imene all this could have been avoided. In fact, panopo ukaona zimene akuchita ku DPP, it's almost like kuti the firefighting yomanena kuti asonayamba umapanga misonkhano imene sikuti amafuna kupanga, but now they're being forced kupanga misonkhano imeneyo chifukwa chona chigamulo mwina cha khoti kapena kuti gulu linali lachenjerera nzawo. Ma injunction. You could have avoided Anthu this. akugwirira ntchito ma injunction. Ndakhala ndikumanena ine kunena kuti panali power vacuum, analipo nthawi ina yake imene aMutharika Anachita atachoka kunena kuti sindimaso. Sindimaso, and that created a power vacuum. Now anakhala nthawi ina yake yonena kuti mpaka mukumbukira pano timanena kuti he should come out in the open, anene ngati afuna kuzayima. Anakhala ndithu nthawi osanena, ndi aliyense amakhala ndi chikhulupiriro kapena amakhala ndi ambition yonena kuti atha kutani, atha kuyima. Kukatenga. And you can't blame them for that, you can't. No, you can't. Now mapeto ake upeza kuti aMutharikacho khanga sopano asimikiza kuti ayima, ndi wina aliyense amene anali ndi interest yonena kuti afuna kuyima, mukumuona ngati kuti munthu oti ngolakwisa. Ine what I would have begged DPP ndionena kuti olo zitatani, sizingatheke kunena kuti nonse mugwirizane maganizo mchipani, koma what can build you ndionena kuti tiyeni tibwere limodzi, mpange chisankho, anthu avote, iwo amene ali ndi mphamvu kuchokera kwa anthu, iwo amene asankhidwe kuti asegulere chipani, achisogolere. Koma mukayendera izizi za mmakhotizi, muzingoseweresana ndipo amalazi kusekana. Komaliza, mwina ndinenso mawu akunena kuti at the end of the day, olo inu amene muli camp ya APM mukafuna kuti amene tiapweteka faina kumatero tapweteka ndi ana awansa kunena kuti tiaonesa, at the end of the day nonse muluza. Chabwino. There will be no winner. You weaken your party. Chabwino. Akuti a divided house cannot stand. Cannot stand. Now panali interesting debate pena pache, amanena kuti pamene atatisiya Goodall Gondwe, a president a DPP anasankha a Jappie Mhango kukhala president wa chigawo chakumpoto kumene kuma amayimirira malemu Agudo. Agudo Agudo Gondwe. Gondwe, yes. Now apangaso zomwezo kutenga a secretary general. I don't know kuti ziti anachosaka, anachita promote, I don't know kuti position ya mphamvu ndi anatenga secretary general kuwayika president aku Central Region kusatira kuchoka kwa amayi. Andani awo apita ku MCP. Chakale. Amachakale kupita ku MCP ndikuyikapo Dr Mwale kuti akhale auche secretary general. Mayi athamangira ku khoti kukalesa kuti ine sindikufuna udindo umenewo. Tilipompo iMCP kuzera kwa bambo Ezekiel Ching'oma akunena kuti akudandaula, ali ndi chisoni kwambiri zimene zikuchitika, zimene akupanga DPP, chifukwa DPP akumenyana menyana, Kufuna position ya mphamvu. Kugwirizana kuti aziti basa ife tengenenge kuyankhula kuona mtima kwene kwa magugu achikoma. Amziwa ndambuye. Yambali abagugu. Ah, ineyo koyambirira kwambiri mafunsa kuti Mike Zera aukana VP. Mene amalankhula anamalumba amanena kuti ife tikudabwa kuti akukana chifukwa iyi promotion, chifukwa pamakhala president ndiye pamabwera pa vice vice president. Kenaka secretary general. Komana if you ask me, machitachita achipani amene ali ndi mphamvu zambiri General secretary. ndi general secretary. The CEO wachipani. Komanso if you look at the timing imene akuachotsera. Akuwachosa, mene akuwapanga promote. Mene akuwapanga replace my Jeffrey. The timing. Kodi inu simukuziwa bwanji jankhulupiriro pamene akuachita promote? Ndali pa munthu amene anapangana promotion. Yakukana mayi watu zakatenga injunction. Just Ila kukoti kukana ine promotion. Ingondola very quick. Sanga sanga. Nkhani imene amanena kuti mbali ya the Mutharika team imanena kuti no, angopanga paokha chacha. Ineyo I came across makalata ena, I don't know ngati amakasiya kwa ndani. Pali kalata imene mai Grizeda ana mai Jeffrey anayilemba pa 23 October. Khoti litalamula pa 29 September kuti mukhale chisankho in 90 days. Days. Kalata iyi imapita kwa Mutharika with the headline "DPP elective conference". Chimene amafunsa Mutharika nzokuti pachadagamula tikhale ndi 90 days. Paragraph amaliza, "I therefore seek Your Excellency's directive as to when the Central Executive Committee of the party should meet in order to start the process and map the way forward." 23 October. Now pali kalata ina ya pa 3 November imene adayipanga acknowledge ina namalomba ndasaka koma adati mwayinabwera mochedwa. Ndamapanga refer kukalata. Ndakulemberani. Kanga samayankhidwa. Paragraph yomalizeyi, "This is to inform you, Your Excellency, that I will proceed to call for the meeting of the National Governing Council to take place on 6th of December in pursuant to the said court order and Article 10 13 of the Constitution of the Republic of the DPP to perform the powers of specified." So it appears kuti awa ndani, my Jeffrey, if you Amasatira. Amaziwisa. Amaziwitsa. Koma kwina what was not coming out is mbali nayo kupanga Wayankha. talandira kalata iyi. Kapena pakupaka yayi. Chifukwa. Sitipanga ya. Even now mmene amapangitsa their NGC meeting akunena kuti tiwapatse panopa ma updates amuthalika kukhuza ndi convention. Kuti zimene zikuchitika kuno. Akutero. Nkhani inayo matuka ku convention umene koko ndi nkhani ya quorum, kuti adayitana anthu 71 koma anabwera anthu 23. Ukaona constitution ya DPP, DPP. sikukambapo kuti quorum izakhala anthu angati ya. Koma yatuluka papa, kodi anthu 23 angapange chiganizo anthu ojombali ambiri? Common sense tells us kuti anthu amene azikhalapo ambiri ofunika kumuseka. Kodi mungayankhepo bwanji nkhani imeneyi pa nkhani ya quorum? Pafika pa njomba basi. Achunga. Pafika pa njomba. Quorum anthu amene ali muzikhala angati quorum? Generally two thirds, koma nkhani ndionera kuti pamene inu kuli maloya atu ku DPP, mundiuza kuti pamene amayika malamulo amenewo sanachite specify quorum. Ndelero muyambisa nkhani ya quorum, ndiye ku khoti mukawuza khoti kuti common sense. Ndi nkhani yovutirapo. Manena kale ineyo kuti generally two thirds. Yeah, generally two-thirds. So can the court not say kuti yeah, I think you guys, you are No. not No. two-third of Koma ngati sanayikepo quorum, yeah, specification, panali chifukwa, sichocho? Panali chifukwa. Why would they omit that? Ndizimene ndikunena kuti kodi kuli maloya atu, achina Nsakawo si maloya, achina Mutharika si maloya, achina Charles Muhango si maloya, kuli anthu maloya toziwika bwino onsewa maloya. Why? Ndifani manena kuti tikamapanga malamulowa tizionanso pasogolo, samangoona lerolo, tiziona kuti pamawa malamulo athu azativuta. Koma mwina mwansangasanga ndingonena chonchi, kunena kuti pamene zafika apa zikuoneka ngati sono ndi njomba zokhazokha, anthu angodyesana njomba, kati manati semantics, kati nene kuchani, amene atachenjera kupita kukhoti ndani, amene atakatha kupanga argue better ndani. At the end of the day, what this is doing is weakening. the leading opposition party in Malawi. Titani kukonza kwake? Nthawi yatha, tiyambe ndinuyo apanku. Ineyo What is the solution? Kwayambirira ndinkaona ngati amene ankhale solution nda Mutharika. Poyambirira. Ndikaona ngati choncho, koma with the passage of time Mwasintha? Naona kunena kuti I think he is not capable of bringing the solution. Chabwino. Chichifukwa chimene ndikaganiza nchonena kuti onsewo ali musiwa ndi ana awo. Munkaona ngati choncho? Ndikaona choncho kumene. Koma sanawo. Ndiyamandwayi. Nansi. Ndikaona ngati onsewa ndi ana awo. Prezivesesa. Yes, ndikaona ngati ndi ana awo. Tikapana ana awo seza kuti kutha wanda. Tabwera, yes. Chunga. Tabwera. Mutani? Chifuna njani? Ine ndikula chipani chisachi ndindani? Ndinuyo. Ndinuyo. Mumenyana chifukwa chani? Pamene analakwitsa Mutharika, ndimabwereza pamene adawayitanitsa ma presidential aspirants ku Nyambadwe kumene kudala Prophet Mbewe. Tidaona. Aliomba. Angozizira. Anangopita kwakuonekera makana atu. Kudali anthu 6. Tidaona anajambulisa. Kulankhula kwa Mutharika Adachita introduce. Akuluakulu amene wawa ndi amene aonetsa chinthu chofuna apange take over from me. Apa pamene pachapa adakapanga maintain that momentum kunena kuti ine ndapaka kumbali yanga, akuluakulu, let's have it. Kumana anapeza kuti no, atankwa zimene zija, I think some boys around him or girls yeah, bwana muthawi maso anthu akamba tu za inuyo kunjawo bwana. So a Mutharika Kodi ndi kulakwa kusintha maganizo? No, sikulakwa, komano amene kuti abwere bwinobwino. Nde apikisane ndi osiacha bwinobwino. Apa Fair atha ukawina. Ngati timu yawo Atha ukawina Mutharika atapikisana popanda zopondana chacha, atha ukawina. Zimene akhulupirira pamene so mungamva akondwani anakhuma Challenge. Amanena kuti ka convention kachitika kumwamba kaya Ndikapikisana komanso ndikawina. Mwina madalati Confidence. Sunganenere. And the argument imene IMCB yamba kubweretsa, ine I wouldn't want to buy that now. Akuti temanditukaye andani awo anapangoma akuti IMCP mukhuthula dzindalama ku kampu ya Anankhuma, akutero masiku ano. Akutero? Iye kanatero, tikudziwa mukupereka ndalama uku anthu asokoneze chani, asokoneze chipani. Mwapesese? Anthu andali sizimamanena zimene zozakakha kuti alibe yankho. Sama blame anzake. Ineyo ndimaona ngati kuti mwina it's too early kuti MCP yambe kuipanga drag into their issues. You think so? They've got their own problems kuti And imene akudandaulira bambo Ezekiel Ching'oma kuti tikudandaula kuti Sakazimu. Ayi, awo kuseri achita kuteji. Ombera manja. Mumenyanebe mpaka 2025, mumenyanebe chocho. Panani. And tsiku limene adamve kunena kuti agwirizana, ayi, mmimba muthauliyambe pang'ono. Akadandaula kuti ndewu yatasanga iyi. Koma kunena zoona zeni Munafusafusa unena kuti solution ndi chani. Yes, Achunga. Ndimanena nthawi zonse kunena kuti amati leadership ndithu imayamba ndi kuthera pa mtsogoleri. A Mutharika of course ananena kuti maybe he's not capable, koma kwa ine the mere fact kuti he still is the president of the Democratic Progressive Party, ndiye kuti mphamvu zonsezi zili m'manja mwanu. Now inuyo muli ndi mwayi wokonza chipani kapena kupitiliza kuti chipanichi chiwonongeke. Ine ndikuze. Ndiye kupempha. Yes. Napezapo mpata, nakhala nawo a Mutharika one on one. And amaonera program iyi. Anandiuzaso kuti maonera, anandiuza kuti ayi, umayankhula ma statement ena, I think iyo somandiziwa, because ine ndinkanena kuti ah, mango apita athu, amango apita saziwa. Anandiuza, "No, then you don't know me." Wanda, I know zinthu zimene zimachitika. So I just wanted to say kuti mukamanena apa apa mwayankhule, because anatitsimikizira kuti he knows. He's a well anachana kuti ine pa malamulo nimaziwa kwambiri. He's a professor of law. He's a professor of law. What is it that he can do, Achunga, that he can fix this once and for all? Because we want a strong opposition. Funso labwino. Iyayi, tithokoze a president opuma poti mmaonera programu iyi ndipo ndapasidwa mwayi kuti ndikuyankhuleni. Choyamba mafuna ndikukumbuseni, you are the president of DPP, ndipo anthu onsewo akuyankhula, mamembers ochuluka amati akamagona amayang'anira kwa inu kuti ngati mtsogoleri wa chipani mupereke direction. The direction of the party is not going to come from the court. The direction of the party is not going to come from the media. It will come from you. Inuyo ndi amene mwasunga masomphenya ndi tsogolo la chipani, ndipo mukakhala kuti mwagona pakhala mavuto. So mudziwe zonena kuti it is under your leadership imene anthu azanena kuti chipani chinamangika. Kapena chipani chinagawanikana. Ine ndikuona ngati muli ndi mwayi wokonza chipani. Inde, pali ma egos, pali kulanda mitima, pali ma pride ndi zina zoterozo, koma ndikotheka anthu tazionapo kubwerera limodzi. Kudziwa malamulo ndi kudziwa ndale ndi zinthu zosiyana. Kudziwa ndale ndi kupanga ndale on the ground ndi zinthu ziwiri zosiyana. Nthawi zina ndi bwino kumasiya textbook knowledge apo ndikumanena kuti, kodi on the ground chimene anawa akuvutisana ndi chani? Kodi nchifukwa chani awa akundikakamiza kuti ndipitirizebe kutsogolera? Kodi nchifukwa chani awa akumenyera ndi awa? Ine I believe kunena kuti nthawi yake yonena kuti inuyo mubwere limodzi, mupange chisankho, come out very clear. If you are standing, make it very clear. Ngatinso mukuyima, itanisani msonkhano, azakuvotereni, ndipo mukatero kenaka muyambe process yomanganso chipani, chifukwa 2025 sikutali. Amalawi ena akamati akakuona ninuyo, akumaona ngati kuti you are the hope of the nation. Chabwino, zikomo kwambiri Ochunga. Ndikupasani nonse 30 seconds because nthawi ndi yatithera. Mukuganiza kuti malemu Bingu wa Mutharika akamaona zimenezisi anga akuziona motani? Ndiyambe ndi inu apamkuku. Dere, ndimafuna ndafunse aMutharika funso ilili. Apitala. Kuti achimwene anu malemu atakhala kuti akumasuzumira kumalawi kuno ku DPP ko, nkumaona chimpwirikiti chimene chili ku DPP ko, pokhala inu achimwene awo amene adakusiyirani chipanichi kuti yendetsa, atha kumakhala kuti mzimu wawo kusadi mutendere mmene aunenera Achunga. Inuyo, when all is said and done, ngati DPP ingathe ngati makatani, where it's going, abana kulaini zipani zotchuka mdziko. Muli ndi 30 seconds ito. Oh. Malizani. Ndiye amafanira kuti ngati mukudziwa kuti simungathe kukhala neutral, muli ndi mbali zanu, kaya mamvera anyamata mbali, apeze mediation. Atha kupeza anthu ena, kanda apake aja amatonga ndi gulasi zawo, akulu tatiyanjanitsani. Nzotheka. Auchunga, 30 seconds. Malemu Bingu, looking back at the party, may his soul rest in peace, muganiza kuti akufira bwanji? Ndizovuta kuwayankhulira anthu akufa, koma ndiyankhula based on character imene anasiya, kapena kuti legacy, mbiri yawo. AMutharika, chimodzi zimene anthu amawayamikira ndionena kuti he was very decisive. Anali munthu wonena kuti amapanga decision, komanso ni munthu wonena kuti was very aggressive pa chimene iwo akukhulupirira. I do not think kuti anakalola kuti mpakana anthu kuvinisanaku, iye iwo atakhala nkumaonerera. No. I seriously doubt, and I'm basing that ndi mmene ankachitira zinthu zina zaboma. So pomaliza, all hope is not lost. Ndikupitiriza ndi kuyankhula ndi inu aMutharika. Mumva zambiri, anyamata akuwuzani zambiri, koma imafika nthawi imene mtsogoleri umayenera kuseka makutu ndikunena kuti nanenso ndi nzeru zanga. Anthu anandisankha chifukwa anandikhulupirira, andi nzeru zanga zimenezo, ndikupanga chiganizo chotere ndipo tipita uku. Amene afuna kusatira asatira, asakufuna asale. Ndi pameneponso pamene pakutitengera ku break yathu ya Hot Current ya lero pa 10 December 2023. Tikumanenso tikatha kuonera uthenga wa Series Enterprise. Khalani pompo. Welcome to Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery. Now, Lilongwe, we have original cell phones and accessories and other electronic items. We are also in stock of state-of-the-art laptops, laptop batteries, laptop chargers, laptop LCDs, flash disks, original HP toners, and many more things. Are you in need of general stationery? Come or contact us and you will get everything that you're looking for. In Lilongwe, we are in South Park Mall, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building next to Steers. Call us on 0888 854 269. Email sellycenter@gmail.com. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Takulandiraniso pamene tikupitirira Hot Current pachina ya la Mulungu pa 10 December 2025. Tangosala ndi masiku 15 kuti tidyeso Khisimusi. Ochunga, tikubwera ndi nkhani ina yachiwiri. Pachinayi tinali ndi mapemphero a dziko ku BICC motsogozedwa ndi a President athu Achakwera. Nde kumeneko kuti mapempherera kuti Mulungu atithandize ku nkhani za chuma, tiboleze mu nkhani za chuma, Mulungu atipase mvula yabwino, Mulungu atipase zokolola, komanso atithandize kumenyana ndi katangale, komanso kuti tibwere pamodzi, tikhale anthu okonda dziko lathu. Nkhani zina zikuluzikulu zimene zinatuluka kumene koko. Gentlemen, tipemphera mpaka naliti? Nkulakwa kufusafusa choncho nde kuti ndine mpagani? Tayambeni nkhani. Tizingopemphera? Yana ngasi nkhani imeneyo ndikumadabwa kuti mpaka na anthu kuilowesa ndale, mpaka na misuso yosiyanasiyana. Kuoneka kuti ife Mapemphero ngofunikira, ndipo dziko la Malawi ambiri amene amakhala mdziko muno amakhulupirira Mulungu, kaena ndi Asilamu, kaena ndi Akhristu, kaena ndi Mahindu, Mabahai. Koma ndithu amene the non-religious percentage ya anthu Malawi njochepa kwambiri. Now, having said that, it is a mere reflection of what we are kupempherako, ndipo sichidabwisayi. Mapemphero ngofunikira, koma ndimafuna ndinene mawu awa: mapemphero asamakhala a show, chifukwa Baibulo imanena kuti mukamakhala analipo wina atu amapemphera ndi amafuna kuti khala ngati ananena kuti uyuyu walandira kale. Mapemphero samakhala a show. That's number one. Number two, mapempherowo Baibulo ikukamba zonena kuti musanapite pa guwa akuti muyambe mwakatani, muyambe mwakakonzatu, mwakachita reconcile. Sono nthawi zina zimandidabwisa kuti nthawi zina timakhala kuti tili ndi zokankana zambirimbiri, tizinthu zambiri, makatangale, unsorted out issues, koma nthawi zina we want to rush to the gome. Ndakakonda kuti nthawi zina tizinena kuti makosana tini tikonzekere zinthu izi tisanapite pa gome. Even in that event, our opposition sanabwere. Akunena kuti sanayitanidwe, pomwe ena azibusa amalalikira nkumanena kuti Father Stima kunena kuti ah, Mukutiko where are you, where are you? Kungoonesa kuti zimene ndikuzanizo, lack of unity. Pamene pali kusagwirizana, kena mufuna Mulungu akhalepo how? Pomaliza ndinene momwe otere kunena kuti mapemphero ngofunikira, koma mukamaliza kupemphera imafika nthawi yonena kuti mpange action. Alipo ena amanena kuzonena kuti akuti faith in action, without work, yes. God in motion. Pomwe kumalemba akutifotokozera zonena kuti akuti ndithu faith without action is dead. Chikhulupiriro chopanda zintchito ayi nchakufa, nchachabe. Tikapempherapemphera, tiyeni tipite tikapange zinthu zolondola kuboma. Tikapempherapemphera, tiyeni tipite tikathandize kandakale. Tikapempherapemphera, tiyeni tipite on the ground tikatipule, chifukwa ngakhale amene sagwira ntchito Baibulo ikuti asadye. Kungofuna kuyika ndithu ndemanga kunena kuti you need to act, you need to do something, not just to pray. Tikugwirizana pano kuti mapemphero ngofunika, koma tikugwirizananso kuti sitingamangopemphera nkumaganiza kuti zinthu zizichitika ngati imene ankagwera mana. Mana ayi. Ochunga, tikulaona mapemphero amene wa paki tangokumana ndi apule kuona ngati mwina kukayizizirisa kuipitira kongo kuti awa ndazisonkhano titeni akuluakulu tingopemphera nkhani ingothera mauje. Kubwera kufunso ilili. Chabwino. Koma munatifunsa kuti ndikufuna munanena kuti DPP itani, mukumbukira matero? Yes. Nde mene adayankhula pa solution, inenso nkulankhula, munapota chua kuti DPP ikanene ipemphere. Ayi, sinakambepo. Munamva chilo? Sinane kuti akapemphere. You think we don't know kuti pemphero lofunikira? Koma sinalitchule ili. Mafuta amene adusa mapemphero. Tikuzidziwa kuti Ambuyesu ananena kuti this kind needs prayer and fasting. Zimadusa pera mapemphero, zinachita kusalira Koma kudya. tachula zoyenera kukonza kuti DPP ko. So mwanena kuti, ndipo it's a very good observation kunena kuti 2 weeks after PAC, PAC inakalavula moto. Inakalavula moto. Tinezoona PAC inakalavula moto kwapule. Izi takozani izizi, Amalawi kunja akuchepeka, so chikutani, chikuchepa. So it's the same religious people amene adzakumana ku BICC, tiye tipempherereni dziko lathuli. Mamvetsetsa? So ndikufuna ndigwirizane ndi Ochunga kunena kuti akuluakulu, ifike nthawi imene tidziuzana zoona. Conference imene ja, ine I expected kuti bwanji imene chitakhala kuti tili ndi ma economists in that hall, tili ndi ama CSOs, tili ndi atolankhani kumene kuja, tili ndi azibusa, akuluakulu, dziko linafika pamene tinalo, kodi mavuto athu zikuvuta pati? Akulu akhale apo, aChilima akhale pati? Even tamaliza kupemphera kuti amaliza kupemphera, Tikhale session kenaka ina. Session number 2. Tiye tikambirane. Tikapeza ma solution. Mulungu atiyankha mapemphero ake. Kuthokoza. Action plan. Thank God for Yes. answering prayers. Action plan. Anzathu azachuma. Tikutani. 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 Nde tikupanga assign munthu, iwe ndi amene ukapanga implement. Ma timeline Ma timeline yawo. Inopemphera amene muli mapiri kutipempherera kuti Ma intercessor. Zipangani intercession. Yes. Mafuna nene kuti Yes. pali zinthu zina zimene the Bible says kuti we are co-workers with God. Mulungu ali ndi gawo lake limene amatani? Amapanga. Amapanga. Ifenso lili ndi chani? Ndi gawo Ndi gawo lathu. lathu. You don't expect Mulungu kuti abwere ku Times kuno, athetse ulesi wa ku department kwanu kwa wina ake amabwera mochedwa nthawi zonse, ndiye timpempherere munthu uyuyu. Wina akanajambula katuni, munthu amapempha, nde iye amapempha bread, anamuonesa mutu mwake mukupempha bread. Mulungu ampasa khasu, wakwiya munthuchi chifukwa ati amafuna kuti yangodya pai pajapa kwa Mulungu akumuza ati pita ukatani? Ukalime. Pita ukalime. Do you know what he say? Yes. Mulungu Salemekeza anthu aulesi. Komanso sising'amba. Baibulo limachita kunena kuti munthu waulesi sadye. Asadye ayi ndithu. There are things the leadership has to do. There are things tosefe ifanira nkhani. Wena tipange. Tena tipange. Pali nkhani yoti anthu mdziko, ma citizens, akwenenso kuti apange kuti lero dziko litani, lipange move. It's not just about prayers. I love, where did you get that word kuti let's not just show off, kuti tioneke ngati ife Anthu opemphera kwambiri. Zimene kulakula panopazi sikuti kagulu kena kunjako kadzinena kuti akunyoza mapemphero anthu amene aja, no. Abwana. Komanso tisayiwale kuti m'Baibulo mapemphero amakanidwa. Maona. Ndimafuna ndinene kuti kupemphera does not always mean kuti Mulungu akumva. Ngati mukupemphera pakati pa Chifukwa ngati pali zinthu ndimanena pa program ina kunena kuti ku nakasita mwatilowesa kumalemba sopano, 2 Chronicles chapter 7 verse 14. 2:7. Amanena zonena kuti if my people who are called by my name humble themselves and pray, ndi amasakamba nkhani ya kulapa kuti turn their way from their wickedness, yeah? I will hear them. And amazanena kuti I will heal their land. Ndiye healing land iyo kapena kuti kuchiritsa dziko lawo ikubwera after. Exactly, ikubwera after. So zimene manena kuti there is a house that has to be put in order. Osati ndi akatangale. Ayi, ndi akatangale athuwa ndikupita paguwa ndimanena kuti Ambuye, no. Kumadziyerekeza. Kumadya chopereka chimene No. chikuperekedwa ife amene. No. Nde tisamagwiritse ntchito mapemphero nthawi zina ngati an scapegoat. At the same time tifuna tilimbikise kunena kuti Tizipemphera. Tiyeni tizipemphera and we should not stop praying, koma tigwire ntchito. We should be practical ndipo tizikhala anthu pena amanena ma co-workers, tizichita mbali yathu. We should not replace prayer. Ndi pamene pamalo pafunika ntchito pagwidwe ntchito, osati pemphero ayi. Osapemphera chifukwa choti ndi munthu waulesi. Ndimafuna nenenso kuti ndikufuna ndibwerezebwereze nakasipa mipembo atatalesa ndapule zimene ananena apakizija, apakizija zimene zofuna zikuza. Tipemphere, koma zimene ananena apakizija Tipange zimene zija. Tipange. Ngati anthu akuona kuti we are indecisive, then let's be decisive. Yes, maybe you can pray to God to give you grace. Akupase kuti zeru, akupase zeru. Ndithandize, ndipase chisomo. Ndipase chisomo. Ndo ukachoka wewe pajapa uyambe kuchita practice chabwino. Nde imene tisiye choncho kuti kupemphera palibe amene angabwere pano kuzanena kuti tiyeni ngati dziko tisapemphere, koma tisabisalire mpemphero. Mpemphero, simusabisale ulesi, musabisale munthu zonyasa. Osakhaso kabisa, komanso tisaopsezane ndi pemphero. Tiyeni tikapemphera tigwire ntchito. Adawa ooneka mauzimu. Machitachita auzimu wa Mulungu palibe. Mahavu yake anayikana. Sapemphera chifukwa sunali pa kamera pano mapemphera. Chabwino, kuchoka ku mapemphero a dziko amene tikunena kuti chonde tisamangopemphera, tiyeni tigwire ntchito. Mulungu tizimuuza zinthu zimene ife sitingazikwanise, osati zinthu zoti tikhoza kuzipanga nkumafuna kuti Mulungu azitipangira. Umeneyo ndi ulesi, imeneyo si pemphero, and Mulungu sazalowerera panyasi. Tibwere ku nkhani ya sugar. Kampani ya boma phatikizapo ndi anzathu ena ma investors ku Salima uku kudabedwa ndalama 50 billion. Now kudachitika audit imene yaonesa kuti iya ndalama zisukutiso anthu adaba andale. Komanso ogwira ntchito mboma, kuyankhula kwa Attorney General mmene amapanga press briefing umene kuuza zimenezo, pamene amachita kunena kuti ineyo ndithu ndithana nawo anthu amene wawo, kuoneka kuti I think akuwadziwa anthu amene wawo. Kodi izizi mmene tayambira kupanga kwinako, anthu mpaka pano sakuopabe uchunga kuti akhoza kumababe mmene tiyankhuliramo, mmene Mayi Chizuma akuthamangiramo, mmene ziko tikuyankhuliramo, wina nkuba 50 billion ndithu ochunga? What does it say about our effort to make sure kuti we safeguard our taxes kuti ikatumikira Malawi? Are we doing enough, kapena tangokhala ndi zanthu khutukuve, zimbava zanthu? Ndiye ndikuwuzeni kuti ena amene akunenedwa kuti aba ku Anali nawo mapemphero. Anali kumapemphero. Mafuna. Politicians, ena Musewera ndi Mulungu, musewera ndi Mulungu. Ndikuwuzeni chinthu ichi chonena kuti nangasi lero mwatilowesa kumeneko. Ngati pali chinthu chimodzi chimene Mulungu amadana nacho, ndiye taking advantage of the underprivileged, misozi ya anthu osauka aja. Akamalira. Inuyo nkumakhala nyumba zanuzo nkumaona ngati kuti mudyera ndalama imene 50 billion. Ine ndikuwuzani, muzandikumbukira, you are not. Tinene mawu awa kunena kuti munandifunsa kuti kodi ma efforts athu are fighting corruption, tinene kuti bwanji? Tsopano it's very frustrating chifukwa timakhala ngati kuti tikupita tsogolo, kenaka tikubwerera mbuyo. The thing is, we don't love our country. The thing is, there's too much greed, dyera kuopsa. Ndipo anthu ambiri amene akutchulidwa kuti muona mayina akamba kutuluka, muona kuti ndi anthu oti nyumba amanga kale, ana awo anapita kale kusukulu zabwino zapamwamba, koma safuna kukhutitsidwa, akufuna more and more and more, pomwe munthu wina kumudziko akuvutika, akugona ndi njala. Ndiye mudziwe ichi chonena kuti mutaoneka ngati mwachenjera lero, koma there is always a day of reckoning. Ineyo ndikuona ngati kuti tasapote Attorney General. Let's rally behind this guy, let's give him support. Kaife media, let's support this, let's give it. Tiziyisatira daily Ndipo nkhani iyi. tiauza Malawi what is really going on. At the end of the day, at the end of the day, tonse timenye nkhondo lero, ndrama izi zibwerere. Zibwerere. Ndipo iwo amene anaba ndramazi, ayi, alamulo ligwirepo ntchito. Ah, apa nkuku akanakhala kuti uyu waba nkhuku ya mfumu, bwezi pano atamangidwa kale. Uyu tikuchita kundikirira 2 weeks. Pamafuna ndi chani mbava zikuluzikuluzi kuti zingogwidwa msangamsanga? Nchifukwa chani timalephera kugwira zimene zizi zimachejumozi? Koma tikakhati mautakati, tikakhati matembati, ndekale kale tagwira amwene usiku ndi usiku. He kuchita kuti akamakumasula wakumanga wina. Iya, situnena ena amapheka kwa amanga, amasera ndi ena. Nene kuti muone. Ena amapheka kumanga. Kumanga ena. Ena amavuta kumanga kwaje, maita odi timaliza kumange niko. Anene nato achipita pa kampeni. Ndipo apita Kaunda yonena kuti osauka alibe mawija ndi amphamvu kwambiri pale. Muimvetsetse, and ndikupemphera kunena kuti sitiona ngati mwina zidachitika ndi amene adadya ndalama za COVID-19, kuti timangogwira ana kuti Timatemba. amadya za mmemo, anatani kana Timatemba. 4000, pamene Chechumo. akuluakulu kumatani, kumasiya. I hope we see ma arrest eni eni kuku. Ine mnafunsa funso, chochitika njani? Sitikuyesetsa well enough. Paja tikugwiza ndi pemphero paja kuti pemphero lili uko. Kodi are we tightening the systems in this government moyo molondola? Kodi zichiti penezo kuti nyasi zinakalipo ngomamu, anthu they are still comfortable to steal, atha kuba mmene angabere. They know they will go You think people are comfortable because we haven't sent a message to make We them uncomfortable? Haven't. Abana. Kuti sitinamangepo mbava zikuluzikulu, kupereka phunziro kuti ataziti mukumkumbukira uyu adapanga zakuti zakuti, muoneni lero. We have not done that. No, we massage, We we massage. massage zopepera, timasekerera. That's what is happening. Uthenga wopita kwa athabo Chakaka ndoti chani, poti atiuza atiyamba dala, atiputa dala athabo kuna kuti ndimanga anthu? Tingwakumbutsa mwina kutheka kuti ayiwala. Athabo, kumbukirani. Anapita, munapita inu kusakasaka 750 miliyoni Ya fetereza. Ya fetereza. Timamva Kuti inabwera. Akuti inabwera. Inabwera, yes. Amati inabwera. Anavomeranso kuti asimohoda. Chabwino. Simohoda kuti angodikira kuti auze komwe atali nayo. Khulupirirani. Inabwera imeneyi. Koma kunali ma calls from CDEDI, achina Kambwandira ndi azinzawo, kuti akuluakulu amene Amene anapanga akafuna kati kupanga makona zimenezi. ziwa Ndi ndani? Ndani? Bwanji osamanga? Osamanga. Anthu amene aja sikunatani, Sitikudziwa mpaka lero. mpaka pano kuti so ndani amene anali mu chimene chichi. We hope kuti uku akapezeka uku akushugawa titanidi timanga, chifukwa muli ndi chidwi kangotenga ndalama zokubwera nazo, koma osango osadani osamanga. Ayi ndithu. Ali ndi maujeni awiri, ma honorable awiri, the honorable the yeah, the awiri, the honorable the Attorney General. Mwayankhula zotani? Ayi, ngati mukuonera program iyi, kapena anzanu the Attorney General, ngati akuonera kuti akakuuzeni, anthu ambiri akhala kumanena kuti Tipanga you are an exceptional Attorney General. Chabwino. Akanthu akuyamikirani, koma ndimafuna ndinene kuti pa nkhani iyi Amalawi akuona, ndipo mbiri yanu yabwino mutha kuipanga cement kapena mbiri yanu yabwinoyo ithofafatizike. So ndikupempheni kunena kuti act swiftly. Ndipo anthu akumanena kuti nanga simunayamba ndinu kumanena kuti ama civil servants komanso Ma politicians. Ma politicians. Atiuza okha. Ndi anthu akudabwa kuti ma politicians ake ati tifuna kuti tidziwe. Tikamafunsa mafunso musatikwiyire, chifukwa ndalamazo ndi za Malawi. Chabwino. Number 2, ndimafuna ndinene kuti nkhani zakatangale zimachedwa kwambiri. Makazi. Ndi anthu amangokusiyirani kuti ah, mukuziwana, chinanga chikuchitika. Koma chimene anthu akuyembekezera nchonena kuti act swiftly, ndipo anthu akaona kuti mwachitapo kenaye kamphamvu, mwina zithandiza kuopseza wena amene asafuna kuti abe pena pake. Zonena kuti timanga, ayi, sitikufuna. Ingomangani basi. Muzilipasa maina awa tamanga. Adzikanenera. Azikanenako, nkosati tiyamanga in 2 weeks time nanga akathawa. Taamangeni, ndiye mutiuze taamanga anthu awa, ife tibwere tipangepo, tigwirepo ntchito pamenepo. Ndi pamtsiriziro pa programu yathu ya Hot Current. Ndithokoza azibambo inu apankuku, simunatisekesere TV mpaka pano, tikuyesesa. Ochunga, zikomo kwambiri, tathokoza nthawi Zikomo. limodzi. Kuchokera kwa ine ndevu zamwaye, ndikuti mwakoma nonse, tikumanenso mawa Chauta akalola, osati mawa, sabata ya mawa Chauta akalola. Goodbye.